Chandrasekhar H. Vijaya Shankar ulabam Smai kumulat Thymmai ke Jela Meghalaya hakan no pai singi jong laipo tari unaitung arja arpusau Haraj Bhavan Shillong. Lapan bam Smai yo Vijaya Shankar do Chief Justice ke Meghalaya High Court u Justice S. Vaidyanathan. U Vijaya Shankar ude ulat bakhat nyo jong Jela Meghalaya bo lawan mi budli yo Pagu Chauhan u balasong tait nak office menha ka arpukandai tari unaitung arja arpusau. Hakani ke jingalang bam Smai lawan bansaki lang da menteri rangba ke Jelau Konrad ki Sangma ki sembut menteri rangba bakentop yo ba presiden tensong baruba snyau balang dhar ki menteri sarkar ki ofisar sarkar lem ki waipan. Hadian ke jing bam Smai unu ulat ulalet banle Burom ye ki riu slur ye khun laj loj ba pau khmat kata yo Tirot sings iem u Kiang Nangbah bat kumjo upat Togan Sangma da ka belaj ban bu sentio haki moddor jongki ki badan Haraj Bhavan. I, C.H. Vijayashankar, do swear in the name of God do swear in the name of God that I will faithfully discharge the function of the Governor of Meghalaya, that I will faithfully discharge the function of the Governor of Meghalaya and will do to the best of my ability preserve, protect and defend the Constitution and the law, and will do the best of my ability, preserve, protect and defend the Constitution and the law. and that I will devote myself to the service and well-being of the people of Meghalaya. And that I will devote myself to the service and well-being of the people of Meghalaya. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka Kiang. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.